Helo, Mydran Harris ydw i, pennaeth adnoddau corfforaethol, ac rwyf yma i siarad â chi am ein nod strategol Ein Cymunedau. Pan oeddem wedi pennu'r maes ffocws hwn, pwy a fyddai wedi meddwl y byddai'n ofonnol i bob un ohonon ddod i delerau a phandemig byd eang. Cafodd Covid yn naturiol effaith sylweddol ar y canlluniau gwreiddiol ar gyfer Ein Cymunedau, ac mae'n parhau i effeithio arnom wrth i ni symud ymlaen. Dywedasom y flynedd y bydden yn canolbwyntio ar ein partneriaethau ac rhanddeiliaid, ac yn gwella yn cyfarthrebu â cymunedau a negeseuon alleddol iddynt. Hyd yn oed gyda chefndir y pandemig Covid, mae'n bleser gen i rhoi'r gwybodaeth ddiweddaraf i chi am yr hyn yr ydyn wedi gyflawni hyd yma. Dangosodd y pandemig wir werth ein partneriaid i ni, buom yn gweithio'n agos gyda nhw i helpu i gadw'n cymunedau'n ddiogel. Ac, yn bwysicach fyth, roeddwn wedi cefnogi ein gilydd. Roedd hyn wedi cynnwys cynnig cyngor, arweiniad a fforddiant yn ystod y themau a oedd yn amrywio ddiogelwch yn y cartref i ddiogelu pobl agored i niwed. Roeddem yn hefyd wedi anfon lyrymau mwg i fanciau bwyd i'w gynnwys mewn parseli bwyd a oedd yn y fenter deilwng. Roedd cyfyngiadau Covid wedi ein hatal rhag cynnal ein hymweliadau arferol o gwiriadau diogelwch rhag y tân y cartref. Bodd bynnag, roeddwn wedi parhau ymweld ag unigolion agored i niwed a ddau'r risg uchel iawn o gael tân yn eu cartref, gan gadw at y reolaeth Covid llym ar gyfer y cyhoedd a'n staff wrth i ni gyflawni'r gwaith. Yn ogystal â hyn, roeddem hefyd wedi postio lyrymau mwg a dogfennau canllaw at ddeiliad tai, ac mewn rhai achosion roeddem wedi cefnogi'r defnydd o ffridio byw o'i ffonau i helpu pobl i wybod lle i ffitio'r lyrymau achub bywyd hyn yn eu cartref. Oherwydd y pandemig, roedd yn rhaid i ni oedi ein haroglydau diogelwch tân wyneb yn wyneb arferol o adeiladu busnes, bod bynnag, mwyn caniatáu i ni gael mynediad o hyd i'r adeiliad hyn, datblygodd yr adran diogelwch busnes tân archwiliad fideo o bell neu RVI, fel yr ydym yn ei alw. Mae'r system RVI hon yn caniatáu i'r person sy'n gyfrifol am y fangred busnes gerdded trwy'r adeilad gan ddefnyddio dyfais llaw a ffrydio'r cyfan yn fyw i un o swyddogion diogelwch tân busnes i gael cyngor. Mae wedi gweithio'n dda iawn hyd yn hyn ac yn faes yr ydym yn bwriadu parhau i'w datblygu. Chwaraeodd ein staff diogelwch cymunedol rôl bwysig yn cefnogi'r rhaglen brechu torfol, a hynny trwy gludo unigolion bregus o'n gymuned i ganolfannau brechu torfol. Oedd cyflawni fwy na 125 o deithiau a oedd yn cwmpasu oddeutu 9,500 milltiroedd, yn gyflawniad pwysig a rhyfedol. Gyda ysgolion yng Nghai, roedd yn rhaid atal ein raglen ymgysylltu ag ysgolion arferol, ond ymddasrodd ei swyddogion addysg ysgolion i sefyllfa trwy sicrhau bod deunydd addysg pwysig ar diogelwch rhag tân yn cael ei gyhoeddi ar wefan ystafell ddosbarth ar-lein ysgolion Cymru, sef hwb, a chafodd adborth rhagorol gan ysgolion. Roeddem wedi parhau i hyfforddi ein partneriaid a'n gwirfoddolwyr ar y modd i ddarparu archwiliadau diogelwch rhag tân yn y cartref, ac roeddem hefyd wedi helpu rhai i ddod yn hyrbyddwyr digodol fel y gallent rannu ei gwybodaeth a'i sgiliau yn y gymuned mewn cyfnod pan fod defnydd o'r rhyngrwyd mor fawr. Ac yn olaf, parhaodd ein hyfforddiant staff ar ystod y bynciau gan gynnwys trwy raglen Llywodraeth Cymru, ymwybyddiaeth o drais yn erbyn menywod, camdrin, domestig a thrais rhywiol, i helpu ein holl staff i adnabod arwyddion o gamdriniaeth domestig yn y gymuned. Crynodau byr yn unig yw hwn o'r hyn yr ydym wedi gyflawni yn ystod y 20 mis diwethaf yn unol a'n hamcenion strategol. I gael ragor o wybodaeth am y cynnydd a wnaethom, edrychwch ar ein Asesiad Perfformiad Blynyddol ar ein gwefan www.tan.cgc.gov.uk. Diolch yn fawr iawn.